Dakle, boca koja treba Malo druken? Ne, kak se ovaj zove? Gedruken, malo... Ne, onaj. Treba... Beer tender. Treba beer tender, ali nema beer tender. Znači idemo ovako. Boca koja treba beer tender, nema beer tender. Kompresor i auto. Poželjno Fiat Punto, jel? Tako. Damo kontakt. Ide. Još malo. Evo, druken. Druken. Da.